Já, komið sæl og verið velkomin í hátæðisvital markaðarins. Þannig sestur hérna hjá mér hann Þór Sigfússon sem nýr formaður samtaka atvinnulífsins. Vertu velkomin. Hefðir. Þór, efnahagslífið hefur heldur betur verið á niðurleið á þessu ári. Hlutabréf hafa hrunið, krónan hefur fallið og já, óvissan verið mjög mikil. Já, ríkisstjórnin nú svona hálft hálft búin aðeins svona minka þessa óvissu. Hvernig sér þetta fyrir þér? Já, ég mjög ánægð með þessi skref sem eru tekin núna og þannig að mér finnst allt benda til þess að það sem að hefur verið lagð áhersla á að klára þessa með gjaldeyrisforðann að það sé að komast í höfn og þegar það komið þá vonandi tökum við næstu skref sem eru auðvitað það fari aftur að streyma eitthvað fjármagn inn í íslenskt hagkerfi og í kjölfarið vonandi þá sjáum við einhverjar vísbendingar af lækkanir á stýrivöxtum þannig komast út úr þessu Já, margir hafa gagnrýnt ríkisstjórnina fyrir að kannski bregða svolítið seint við forsætisráðherra sjálfur hefur nú státa sig á því að hérna hafa spara nú þjóðarbúinu mikinn pening á því að bíða svona lengi aðrir eru á því að menn hafi farið mjög illa út úr því að svona lengi hafi verið beðið hvernig sérðu þú það Ég nú ósköp lítið fyrir að horfa í baksinn í spegilinn eins og ég held að sé engin sérstök ástæða til þess við verðum eiginlega öll að viðurkenna að gjaldeyrisforði Seðlabankans var ekki eitthvað sem lékum varir okkar í langan tíma. Þannig að það var alveg ljóst að þetta gerðist mjög snöggt söfnunum á jöklabréfunum og þörfin fyrir mun meiri fjárhæðir í gjaldeyrisforðan. Þannig að ég hef meira áhuga á því sem að gerast í framhaldinu núna heldur en að horfa aftur. Já. Hvernig sérðu þá framhaldið fyrir þau? Hvað verður núna gert? Þetta náttúrulega peningu sko, menn miskilja kannski að mörgu leiti að þetta, já, hvað verður gert við peningin? Í raunni held ég að stóra máli eru þetta að það komin sleggja á íslenskt atvinnulíf og hún í raunni miklu alvarlegri heldur en að menn gátu gert sér í hugalund. Það eru fjölmörg fyrirtæki sem að eiga í gífurlegum erfiðleikum með að ná endum saman núna og þegar að lokast erlendu markaðirnir, lánamarkaðirnir og við förum allir í íslensku krónunar aftur á 20% vöxtum eða þar í kring, þá þetta bara svo sleggja á íslenskt atvinnulíf. Og það þýðir með öðrum orðum að massin, skuldamassin að stækka mjög hratt, eigið fyrir að grinka og þetta þolum við ekki mjög lengi. Það sem á að gerast á núna það að með styrkari gjaldeyrisforða, þá aukist traust á íslenskt hagkerfi og íslenskt bankakerfi, skuldatryggingaálagið lækkar og peningar fara að streyma inn. Það eðli málsins samkvæmt. Leið þá gerist það þá að stýrivextirnir lækki smám saman. Reyndar verður það mjög erfitt að sjá það gerast í þannig stökkum að það verði eitthvað ásættanlegt ástand með íslensku krónuna. En það svona lítur út í dag. Sem færir okkur kannski að þeir eru umræðu ágjur bara kasta krónuna og taka upp evruna eða aðra mynt? Ég hef lagt á það áherslu. Núna verkefnið okkar auðvitað að verja krónuna. Og það auðvitað fyrsta málið okkar. Næstu verkefni eru klárlega að koma okkur út úr krónu ástandinu og þetta eru það sem að þjóðir í kringum okkur hafa rætt og gengið í gegnum. Það eru sárt örugglega fyrir íslensku krónu sem er búin að vera partur af okkar menningu mjög lengi að þá þurfum við að horfa upp á það að henni kennt allt núna. Því auðvitað þetta hagstjórnin en það hafa lönd í kringum okkur sagt að þau eðli málsins samkvæmt einhvern veginn lenda í sömu stöðu með sína litlu myntir. Menn verða bara kæruleysir í hagstjórn í uppsveiflu. Það verða meiri laun, kjarabætuna verða dálítið hraðari heldur menn ætluðu og svo bara leiðir þetta með verðbólgu og gengi síðar mér. Finnarnir gengu í gegnum þetta. Þannig að við verðum eiginlega sætt okkur við það tel ég að krónan að verða úr sér gengin og við þurfum að fara að skoða aðra leiðir. Evran klárlega það sem ég tel að eiga að vera upp á borðunni hjá okkur. Og við höfum að gera þetta með opnum huga, því þetta eiga að vera tækifæri fyrir okkur. Þetta ekki að vera gert í einhverju panik, akkurat núna þegar að fá ljós eru framundan. Við höfum að gera þetta, taka upp þessu umræðu á þessu ári og nota tímann og svona opna þetta dálítið upp. Ég kalla það þannig að við höfum að taka Evrópusambandsumræðan úr gjafaumbúðinu. Og við höfum að því hjá SA núna. Já, sem einmitt, já, við komum að því einmitt, þú ert náttúrulega orðið nýr formaður samtaka atvinnulífsins, nýjum mönnum fylgja nú oftast nýjar áherslur, hverjir eru einmitt þínar áherslur? Já, framkvæmdastjórnin var nú á stefnumótunarfundi í síðustu viku, sem var mjög skemmtilegur fundur, þar sem við fórum vítt og breytt yfir landslagið og það kemur bara ljós, okkur finnst svona mörguleiti, það er frískleiki yfir þessu
og þetta er samtökin eru 10 ára þannig að það kjörið tækifæri núna til þess að skoða hvað við getum gert betur. Mm-hmm. Við munum klárlega að setja Evrópusambandsmálin á dagskrá. Aðildarsamtökin hafa mikinn áhuga fyrir því og við munum klárlega að setja þau mál á oddinn sem við höfum haft mjög lengi frá skerpa á þeim, skattamálin og hérna kjaramálina sjálfsögðu. Mig langar dálítið til þess að við bregðum upp mynd af Íslandi árið 2015 og reynum að skoða bara hvað við getum gert til þess að þessi mynd verða veruleika. Þannig að við þurfum að draga upp hugtök sem hafa ekkert leikið varu okkur síðustu árin þegar að bankakerfið hefur þanist sem mest eins og nýsköpun, smáfyrirtækin, frumkvöðla, hugsunin þetta það sem ég held að sé mesta eign okkar Íslendinga hún liggur miklu frekar í hugarfarin okkar heldur en í mörgum öðrum auðlindum og það finnst mér alltaf jafn gaman bara þegar maður kemur í menntaskóla eða í háskóla það bara gífurlegu kraftur sem við þurfum að virkja En varandi ESB, ekki svolítið, já, einkennilegt að ríkisstjórnin segir svo gott sem þessi mál eru bara ekki upp á borðinu, við munum ekki sækjum aðeld á þessu kjörtímabili og þetta er, raun, þetta er eins og þetta sé í raun bara ekkert til umræðu, þetta er bara sagt bara nei við þessu. Mér finnst það að reyndar hafa breyst, ég held að þetta sé nú komið á dagskrána og hjá ríkisstjórninu líka, þannig að ég hef ekki, mér finnst tónninn annar en hann var, þannig að ég horfi fram á það, að á vettvangi stjórnmálna verði þessi umræða öðruvísi hún hefur verið og kannski munum við hjálpa til, ég finna á aðildarsamtökum innan okkar að þau hafa ekki bara áhuga heldur eru líklega að stíga fram fleiri núna að lýsi vera áhuga fyrir því að ganga lengra nær Evrópusambandinu þannig að hugsanlega mun þetta allt hafa áhrif. Já. Þetta verður raun bara þrýstingu frá viðskiptalífinu. Það eru margir sem á því að í dag það stjórnvöld, þau ráða ekki endilega heldur erð séða viðskiptalífi. Þetta bara orðið svo stór fjármálagerinn og svo stór partur af okkar landi í dag og okkar þjóða að það er raun það sem að sko helstu viðskiptamennirnir segja að það er það sem muni gerast. Ég nú einlæglega ósammála því. Ég held að sé alls ekki rétt og við höfum haft pólitíku sem hafa bara haft nægan hrygg til þess að þola ágjöf og við að þola það áfram. Það ekki gagna því að einhverjir viðskiptamenn út í bæ telji sig ráða öll á Íslandi. Eða yfirleitt þetta er viðskiptalífi þekkir. Stór hópur. Já, þetta er stór hópur. Ég held bara það er í þessu Evrópusambandsumræðunni er komin upp staða sem er nauðsynlegt að taka á. Mm-hmm. Og við finnum alveg að Evrópusambandið hefur líka breyst til mikið. Mm-hmm. Ég var einmitt í gær eða núna helgin að lesa stefnu Svía og Tékka í sambandi við viðskiptamálin innan Evrópusambandsins að þeir eiga að halda utan um þau mál í hérna næstu 2 árin. Mm. Það bara andrins að þetta er eins og að lesa góða ályktun landsfundar sjálfstæðarflóssins. Mm. Þannig að það er orðin gríðalegur áhugi fyrir svona liberaliseringu og auknu frjálsræði. Mm. Þannig að þetta er ekki gamli svona sósialismin sem okkur fannst mörgum á sínum tíma. Mm. Þetta hefur breyst. Þannig að við verðum eiginlega bara að fara að lesa þetta aftur og setja svona fordómana aðeins til hliðar, sjálfstæðismenn og aðrir og reyna að hugsa þetta upp á nýtt aldrei. En það eru raun samt bara þannig að sko fyrirtækin segja ef að landslagið er ekki eins og sko hentar okkur þá förum við bara landið með fyrirtækin okkar. Já, það er nú ekki mörgum til þetta var nú umræði fyrir allir nokkrum árum síðan þá snerist þetta ekki endilega bara um evruna, heldur snerist þetta bara um óstöðuleikan og launahækkan í heima. Þannig að við eigum alveg að hættu og það gerist líka í landinu. Þannig að við eigum að hættu að launahækkanir komi þótt við værum með evru. Það væri þensla langt umfram það sem þekkist annars staðar. Þannig að það eru þetta stöðuleiki sem skiptir mestu og hagstjórnir hérna heima mun alltaf skipta máli hvort sem við erum með evru, svissneska franka eða íslenska krónur. Já. Örstutt í lokin, hvenær verðum við komin út úr þessu erfið árferði? Ég held að við verðum sjáum ljósið strax núna eftir nokkra mánuði. En það taki okkur 2-3 ára að komast á fullt af krafti inn í svona nýtt uppgangsskeið. Já, það verður þannig. Þór Sigfússon, tíminn er frá okkur. Takk hérlega fyrir komuna. Takk. Segum þá gott að fatta þessu viðtalinu, það verður hér á sama stað á morgun og sama tíma verið þið sæl.